제 자초둔라와 텔라타 차바 가제토는 코차바 자초는 바탄로와 마도 kodneva시라는 거요 말했어. 연결했습니다. 세 자초치 모든 라와지 알아왔어. 그요 뭐 자치 뭐지 알았어. The mind is vast. It is vast, deep, and profound, like a great ocean. Whatever raindrops fall into the ocean, once they merge with the ocean's water, you can't isolate those raindrops. There's nothing to point at. 또 maybe 초와 너도 가르거지요나이쇼 미 공용 돈을 찍으면 손으로돈에 대한 셀 바탕으로 알았어. Whatever sort of disturbing thoughts or feelings, whatever mental projections arise within the mind, just think they're like those drops of water merging with the ocean. You don't need to pay attention to them.